phunga hamya faru no rong no hai pono ani bagwi hinga hingke phung hamya no wngkha tabo hinga hingke ko phunga siri siri lama o hor tongwi tongo kaikisong hingke je o 2025 bosor katal habai mani ani laibo tamo wngkha sana thanga hingke o bosoro ani kapal hamya no hwnjak sio obo hinga hingke ko 2025 ni 2 tarik ni blog New Year ni 10 ni blog ta hingke phunga siri siri ang tabuk bazoro thangna hwnui paijak iko pi bai khorong ni thana hwnui paimani pi hingke paya khu hingke ang pino naisingui tongo ta hingke ang odino ang marken khushi hingjak te ang marken dong thokjak ang saimia ang bwsake tong thogui tong ani bwkhawo odino 2 tarik ni dino hingke bazoro thangui no kaham kino thangui agui phaigya te ang je mani hamjangmani namani o mani bo kaham no bo save no tongo hingke ang norongno aste aste kono saisiwano ang kisapano wanswk maya je hamjangmani jinis ano haike yakare kalangano mane khibi kalang thangano hwnui wanswk maya tabo hingka jeng iko phunga siri siri bazaro phai sokbaikya ang tini phungo datti bo baja kha 5 baja mani hingke tabuk jeng ayang set nogo wak dogan digi thangui tongo do hingke waksa dogan digi thangui tongo ang tini wak painai bela ke hani bagui ang pi bai khorong ni phaileketa tang hingke ang saisung bo wak rok painai ringya ani life ni omono first time ang asai phaimani ang wak niji painai ri mani omono ani life first time takle bosor ni hingke wak painai ringya hwnui pino logi tu haimani pile painai bo ringbla hani bagui ang pino logi ti phaiketa wak paina hwnui hingke o jaga o jeng wak nai tonglaio wak hingka hingke kaham no ang je nije wak paimani o wak bo kaham no pura desi cross ta ada bo jana ja kubo kotor amsake kaham hingke kaham nai ano pi pairemani no hingke tamo wngkha bo sapta kaisa kaising swkang no belai khebo kha dukhunango ang tabuk ang niji video edit khlai tong tei ani niji ni wak no nukha hingke ang tabuk phano ani mokol mukti kupulongui phaio amsuk rang bagan ang khibi paimani no ang kuno se wngjakliya tangui hingke rangle thango phaio hai diba hingke wak masa paine niji rena nai tongkha hingke bwsuk bwkha tongthogui tong o phuruta hingke ang rang thangman no kuno wngjakliya wak sa bwsa wak kwlui bo thui thangmani no se ang marken dukho nangsio tang hingke bolo subuchu raikho hingke asa kaham ki bo ada masa yakho amsa kaham ki bo borok no sini yakho tamni hingke bo borok mungso wngliya wak simingse wngsio tang hingke bo chung hai jib gwnang no he diba bo kwthang no bole bo jib gwnang no hingke bo o thimani no se ang markheno khairok su ka markheno tamkhe thike bo ang abo bo sawano ama hai rang thangmani no ang kuno wngjakya ani rang thangmani no ang isapano kuno je wngjakliya tang hingke ani wak thimani bagui omo simingse ang markheno bwkha dukho nangsio hingke omano ang puila naimani do hingke ang omo naliya hingke iko bo nakata kosom ang kosom hamjakubla hingke omo ani wak amsike kotor amsike mukhang bo kiting ado bo sana jat kuno ada saya bo wngya paipro hanyo gir kotoma se han khasi gisi tongo obose nogotu hanya kunye akni no ko bono paimani 2 tarik payo do hingke 2 tarik paikya hingke se bishobar paimani taini bishobar bwskangni bishobar phaisin swkang se bo thui paikya sapta kaisa se kayakho sapta kaisa kanani ekdin bad khana bishobar phaikya sapta kanai dini hayo budbar hingka hingke bo thui thangka kus phano se wngya kahama se hingke norobo nugui tongkhana nadi ko tu phaipuro kotoma kahama se kus phano se wngya amo se hotatcha ada chana hna buya khikepe khio hni hna buya lumjak hna buya kuno phano se wngya hingke kuno chibuk sukjagui thina hna buya besoro wajagui thina hna buya kuno phano se binde hra buni body wo kuno phano se kuno mongsa phano se chinok rei
Ge belai kesang geja thikya tamba wngkha sai maliya hotacha adini horo ang obo baso nyorokmani baga ang niji baga ang niji ri maya bele barobo tongya haini bagui ang niji paine bajo ang baga rwmani ta hingke adino base kaham kwrwng sipo sarigo kur phanungya po adarok chawi no tong puta hingke adarok chawi akune horni atao adarok chawi akoi se bo thui tongpu hingke tenni no phunga anyai basai phunga siri basanyai adaro wano hane naimase gothui sibo krakma hingke abono kuno se engya hingka hingke tamangui bo thikya hotacha ngija thikya na kwchangmani bagui ja thikya ang kuno wanswk maliya kuno saisi maliya tamangui thikya kono hadi han gir singui tongo nogo tuhai puro kahamsi kuno phano ongya nogo phaibo ada chawo si tongo ada chaya se ingya omoso hotacha haike thoi thamu hingke ba hingke abono ang tamjini hayeng jago kotoma ngine thikya hingkle ang asuk bukha dukon nangla khamu tanga hingke obole chapta kaisa se kaya khu hingke ba hotacha to thiyo hingke ba bukha tamjini hayeng bele jung borok munchibo semam tuino kaham kwrwng tamang hotacha kwmai thangka hingke bwswk tamo abo jara kwmajaknai borok rok bo simono saimanai ang niji bo sagui mangkha tabo ang niji ani bwkha tamo wngui tongo ang niji tam feel khai tongo ani niji ni income bai ang paine rwna hwnui paijajamani omono ani life o first time paimani ba 2025 o omose bosor kotara hapayo bobo payo thwibo thango hingke ho bosoro ani belai no ani kapal hamya aw ang niji bo saimano kwmai si thangka hingke ba tei boron phaisina bobo chiri khogui bo phailiya kapsini kabui bo tei phailiya ang bo saimano bo tei phailiya hwnui haipono ang saimam phono ang ani bwkhano ang methebi maya tak phano bwkha tamjani hayengo nukha hingke ang chiri khogsini kabui ajuk sin ajuk kabui ang pass paijak engjagui tongo asuk wa kahama han toreng kasing bar sui tongo kahama ani kiting ikon hadi norong nukana han se bar sui tongo kahama ke ani kiting ani wa bo ani ngai phailiya na bo osa ani ya ambaga jobo amteka kwmai thangbele hotacha ke je mani wngkha ani kiting nangai maisingo borok munchuni ro jonmo nawi kaham ke tongo di.